Ri khou dovha ra vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Zwiṱitshi zwivhili zwa radio dza SABC zwine zwa vha Munghana Lonene FM na Phalaphala FM zwi khou pembelela u fhedza miṅwaha ya fuṱhanu sumbe ṋamusi zwi muyani. Sa izwi hu na vhushaka vhuhulwane vhukati ha zwiṱitshi zwenezwi, ho dzudzanyiwa uri ṋamusi zwi khou pembelela mabebo aya nga u vha na khasho nthihi dzo ṱanganelanaho. Idzi khasho dzi khou itiwa ngei vunḓuni ḽa Limpopo na fhano vunḓuni ḽa Gauteng hune khasho idzi dza vha na vhathetshelesi vhanzhi. Musi ri sa athu ya kha nyambedzano yashu na muhulwane wa mbekanyamushumo dza Phalaphala FM Vho Sharon Ravele, kha ri thome ri lavhelese zwa iḽa misi ya kale musi radio iyi i tshi kha ḓi pfi Radio Venḓa. Ḓo humbela Khosikhulu Vho PR Mphephu uri na vhone vha ri kanzwe nga zwiṅwevho. Riṋe Vhavenḓa ri pfa ri tshi ḓihudza-vho nge ra wana khasho ya ḓuvha ḽoṱhe u fana na dziṅwe tshakha fhano kha Riphabuḽiki ya Afrika Tshipembe. Ndi mbekanyamushumo ya ndumeliso dza luṱingo. Ndi vho nnyi? Ndi vho, ndi Vho Blackie. Kha vha ambese Vho Blackie ri zwi pfe. Ndi Vho Blackie afha. Kha vha lumelise madzina a vhathu vhararu vhane vha nyaga u vha lumelisa. Ndi khou lumelisa ine ya vha team ine ya vha pfi. Kha ri pfe mulanguli wa tshiṱitshi nga hetsho tshifhinga, Vho Joseph Sadiki, nga ḓuvha ḽe dzina ḽa uri Phalaphala FM ḽa rwelwa ṱari. A ro ngo ita zwine riṋe ra vhona zwi zwone. Ro zwi shuma na vhathu. Ro humbela na u ṱoḓa mihumbulo ya vhathu. Ndi hezwi zwine vha pfa zwithu zwa hone musi zwi tshi itiwa zwo isiwa na kha vhathu. Mathina o sedza mabepha ya mabebo mungana a Munghana Lonene FM na Phalaphala FM ri na muhulwane wa dzimbekanyamushumo kha Phalaphala FM ndi Vho Sharon Ravele. Vho Ravele ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza ṱhamusi tsha u tou thoma muthu anga tama u ḓivha uri um miṅwaha yoṱhe ya fuṱhanu sumbe kheyi um vho sedza hune vha bva hone na hune vha vha hone ṋamusi na hune vha khou ya hone sa tshiṱitshi tsha Phalaphala FM na Munghana Lonene FM zwi amba mini zwenezwi? Ndi madekwana maṱhoḓe na vhaṱaleli vhoṱhe vha SABC 2. Ndi zwa vhukuma, ri na miṅwaha ya fuṱhanu sumbe ri kha nḓowetshumo heyi ya khasho. Ndi zwinzhi zwe ra zwi swikelela u swikela zwino sa Phalaphala FM na Munghana Lonene. Vha ḓo zwi humbula vhathetshelesi vha Phalaphala FM na vha Munghana Lonene na vhaṱaleli vha SABC 2 uri Phalaphala FM na Munghana Lonene Vhuvhili hadzo ho no swikelela zwinzhi. Phalaphala FM nga nga murahu ha miṅwaha ya fumbili-ṱhanu ri tshi swika hune ra tshimbila mashango-ḓavha, ndi tshiṱitshi tshine tsho no swika hune tsha vha na bepha ḽihulu ḽine nga ṅwaha nga ṅwaha ro vha ri tshi vha na vhaṱaleli vhane vha swika 30,000. Ngeno ha Munghana Lonene i yone radio ye ya thoma u vha na sobi. Ra dovha hafhu ra wana uri Munghana Lonene i na miṅwaha ine ya swika ya fumisumbe vha tshi vha na bepha iḽi ḽone ḽine ra vha ri khou pfufha vhaimbi vha muzika wa Tshitsonga. Ṱhamusi nga zwa ṋamusi vha nga ri ṱalutshedza uri khasho idzi dze dza vha dzo ṱanganelana na uri ṱhamusi khasho dzenedzo dzi nga ḓi vha dzi kha ḓi vha vhukati nga tshino tshifhinga zwi amba mini vhukati ha Phalaphala FM na Munghana Lonene FM? Ndi tshiga tshihulwane vhukuma tsha u sumbedza vhuthihi ha Vhavenḓa na Vhatsonga. Ro zwi ita nga khole uri ri zwi ite nga nḓila yo khetheaho hune ri ri Vhahashi vhaṋa kha mavunḓu mavhili vha vhane vha tshi khou amba nyambo mbili dzine dza vha Tshivenḓa na Tshitsonga hu nḓila ya u sumbedza vhuthihi vhukati ha Vhavenḓa na Vhatsonga. Ṱhamusi muthu a nga tama u ḓivha uri nga nnḓa ha zwa ṋamusi zwe vha zwi ita, vho ṱanganelana na vha Munghana Lonene FM sa, sa, sa khasho hune vha khou hasha vhoṱhe. Zwine vhone sa tshiṱitshi sa Phalaphala FM zwine vha khou ṱoḓa u zwi ita kha uno ṅwedzi woṱhe wa mabebo ndi zwifhio? Hu na zwinzhi vhukuma zwine vha tea u zwi lavhelela vhaṱaleli vha SABC na vhathetshelesi vhoṱhe vha Phalaphala na Mungana. Kha Phalaphala FM hu na tshelede, hu na masheleni manzhi ane vha ḓo a wina kha hoyu ṅwedzi. Ri ḓo vha na bepha ḽa u vala ṅwedzi hounoni wa u pembelela ṅwedzi hounoni wa mabebo. Mungana Lonene i ḓo vha na mushumo muhulu nga maanḓa une wa ḓo vha u tou vala Mpumalanga, vunḓu ḽa Mpumalanga. Ndi hafha hune ha ḓo vha na bepha ḽine ra ḓo vha ri khou ita DJ ri na Battle of the DJ, ra dovha hafhu ra vha na festival ya dzi kerekeni, ri ḓo dovha hafhu ra vha na mitshino ya mitshongolo. Hu na zwinzhi zwine zwa ḓo itea. Ri ḓo dovha hafhu ra dalela fhethu ho fhambananaho vhuponi ha vhathetshelesi vha Phalaphala FM na Munghana Lonene. Ṱhamusi kha ri sedze uri a si kale vha khou bva u pembelela uri vho swikisa vhathetshelesi vhane vha fhira milioni nthihi sa tshiṱitshi tsha Phalaphala FM. U khwaṱhisa nomboro yeneyi na u engedza tshivhalo sa Phalaphala FM vho ḓivhudza mini? Ro ḓivhudza u isa phanḓa na muga we ra fhulufhedzisa vhathetshelesi vhashu. Munghana Lonene ndi makombanḓila. Zwi amba zwori ndi tsumbanḓila. Ri ḓo isa phanḓa na u vha tsumbo, ra sumbedza vhathetshelesi vhashu nḓila. Ri ḓo dovha hafhu ra wana uri kha Phalaphala FM ri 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 na nwi misi yoṱhe. Ri vha na vhathetshelesi vhashu zwi tshi ḓifha na musi zwi tshi vhifha. Zwenezwo ndi yone phulufhedziso ine ra khou i sumbedzisa kha vhathetshelesi vhoṱhe vha Phalaphala na vha Munghana Lonene. Muthu a nga tama u ḓivha uri khezwi vha hafhanoni hune vha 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 hone ndi miṅwaha ya fuṱhanu sumbe, vhushaka hune ṱhamusi vhathetshelesi vha nga vha naho ha u tou vha tsini tsini nga nḓila ine ya nga vha na vhukwamani vhukati havho na vhathetshelesi, vho ḓivhudza u ita mini ngazwo zwenezwo? Ndi zwa ndeme vhukuma uri ri dzule ri na vhushaka na vhathetshelesi. Ri zwi ita ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, ndi ngazwo hoṱhe kha Phalaphala na kha Mungana hu na nḓila ine misi yoṱhe vha tea u kwamana na khasho yavho nga nḓila dzo fhambanaho. Kha vha dzule vho thetshelesa khasho yavho dzoṱhe, vha ḓo zwi pfa zwa uri hu na nḓila ine vha kwamana na tshiṱitshi dzavho nga nḓila ya u dzhenelela kha mafhungo ane ra vha ri khou amba, zwine ra zwi amba na zwine ra zwi ita muyani. Zwinzhi ri vha ro thetshelesa zwine vhone vha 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 khou ṱoḓa zwone kana khaedu dzine vha ṱangana nadzo kha zwitshavha zwavho. Ndi zwenezwo zwine ri a ḓa na dziphindulo ra ṱoḓa vhathu vho teaho uri vha fhindule kha khaedu dzine vha khou ṱangana nadzo. Vho Ravele, ri khou livhuwa. A ḓuvha madekwana avhuḓi. Vha ḓiphine nga u pembelela miṅwaha ya mabebo a tshiṱitshi Phalaphala FM na Munghana Lonene FM vhane ṋamusi vha khou pembelela miṅwaha ya fuṱhanu-sumbe vha muyani.